Hello, ih hnoi daaih taux sai nyei biauv daaih ninh, daaih ninh nyei biauv, ga'naaiv zoux gong, dorh orv, dorh orv, dorh orv, dorh orv liuz nyanc orv nyanc hnaangx. Bieqc ziouv ong dongh mv dauh nor, ninh zoux yiem naaiv. Gaengh mv buatc mienh taux. Dieh hnoi njang ziux jienv maaih mienh, gaengh maaih mienh zueiz. Dauh mienh taux camv deix zueiz jienv daaih aengx ziux deix. Mbuo muoz-doic ziex dauh yiem, daaih seix mbuo nyanc hnaangx loh, seix mbuo nyanc hnaangx, seix mbuo nyanc lungh muangx hnaangx loh, nyanc lungh muangx hnaangx. Two more? Seven, right? Five, six, seven. Oh, yeah, that's Deix fu'jueiv, fu'jueiv hoqc zoux gong. Mbuo mangc, mangc gaax, mv buatc diuc ga'naaiv nyei aqv. Yie naaiv muonc nyei aqv. Horpc jiex domh don jienv yie mbuo dorngx. Se ninh gorngv heuc kuv jiex duqv naaiv. An jienv huaav, an jienv huaav duqv horpc jiex. An jienv huaav, an jienv huaav, an jienv huaav, an jienv huaav. Caux wuov orqc buov wuov. Yie an ndiev bung buo zorc hnangv wuov jiex deix. Kenny, Kenny, go to the right side refrigerator. Right side refrigerator. Yeah, freezer, freezer. Freezer, what drink? On the left side. What drink? Where refrigerator? Hey, this is clear one. Clear one. Dauh heuc Ong Hin wuov. Okay, let me go. Ong Hin. Meih haiz longx aqv, ok saah? Meih gorngv waac haiz muangx hiuv aqv. Muangx hiuv lorqc. Meih gorngv waac yie muangx hiuv aqv. Daaih. Meih nziex, ninh zoux gong, zoux gong yaac dangh daaih, dangh 8 โมง yaac. Mangc deix young people serve, working good, good people, good. Mv daaih, ninh bungx jai buatc mbuo ninh mbuo baeqc cuotv daaih. Yie buatc yie janx dorngx yie zieqv duqv loh, yie haeqv daaih yie, yie gorngv mbuox ninh, meih nzueic nyei mv dungx zoux mbuo bieiv baeqc. Nzueic nyei mv dungx zoux mbuo bieiv baeqc aac. Deix i dauh naaiv sieqv nzengc oc. Mbuo huaav Janx-Lauv mienh haaix dauh nongc daaih gorngv naaiv sieqv oc. Zinh nqa'haav diqv dien, nqa'haav diqv dien daaih mbuo duqv lorqc, gauh mv zuqc zinh nzengc lorqc, gaux, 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 nyanc mv hingh lorqc, nyanc mv hingh lorqc. Zinh liemh deix duqv, zinh liemh deix horpc liuz zuov dangh horpc liuz duqv. Bueix jienv, zinh nqa'haav deix, bueix liuz deix deix bun ninh mbuo zorqv dapv jienv nyanc daaih ninh mbuo zoux, mv zuqc zoux zoux daaih wuov mbuo guangc aqv. Bun ninh zinh nqa'haav, bun ninh jienv lopc lopc nyei zinh dangh nqa'haav deix. Zinh yangh deix nqa'haav deix, zinh dangh nqa'haav deix duqv aqv. Kuv deix. Se ziux zoux liangx zoux ndeic zoux gong nyei mienh, mienh jienh mienh mbuo. Mienh jienh mienh. Lai mangc orv buangv nzengc oc. Mbuo mangc mangc oc, mbuo muoz-doic aac. Se mbuo nyanc hnaangx loh. Se mbuo nyanc hnaangx. Okay. Yeah, I was gonna take it and put it back there. Muoz-doic mangc gaax, banv mbuoqv nyei naaiv. Yaac haiz ong baengh aac, banv mbuoqv nyei, mbuo mangc gaax. Se mv duqv mingh zoux gong loh mbuo. Ih muonz mv duqv zoux gong loh mangc gaax. Mbuo nyei yaauc jiex. Horpc diev zorqv naaic daaih yie dangv daaih mbuo. Korv nyei haiz aqv. Haiz lorqc, ceix mbuo nyanc muangx hnaangx oc, mbuo muoz-doic gorx-youz. Jiex daaih. Se mbuo yaac benx nziaamv oc. Nziaamv gorngv. Laapv oix njunc. Buov caux nziaamv. Muoz-doic gorx-youz daaih mangc ga'naaiv, ceix mbuo nyanc naaiv oc. Nyei njiec yiem huaav Richmond wuov. Ih hnoi meih yiem go haic, yiem fatv deix daaih caux yie mbuo nyanc dungz nziaamv. Nyei njiec jangx meih haic nyei baac hnoi mangc jienv meih YouTube nyei oc, yie mv haih la'kuqv oc. Jangx deix yie mbuo oc meih aah, buatc meih nyanc feu nyanc kaux suaiv lo haaix, haaix nyungc yaac buatc mangc buatc meih nyei haiz kuv diex. Domh ndaix jangx meih nyei oc. Daaih caux yie mbuo nyanc naaiv. Eix jouv daaih naaiv gitv longx haih oc, ga'naaiv mv haih doz mv haih ndortv oc. Korv baeqc wuov daaih mbuo horpc caux nziaamv. Mbuo hopv nyungc mbuo nzouc. Hopv diuv, hopv nyungc, hopv nyungc. Haiz meih ni, naaiv, dongh buonc, dongh buonc. Meih buatc hopv nyungc saah? Hopv naaiv. O, naaiv ninh hopv wuov ninh nyei ong-taaix nyei diuv. Yie mbuo hopv nyungc. Kuv haic oc, mbuo seix zaangc naaiv Janx-Maengv nyei diuv. Se I forgot to buy a chaser. Forgot to buy a chaser, you know? Rockstar or what? A Rockstar. Yeah, I forgot to. You wanna go buy it? Kenny, Kenny's here. You know that? Yeah, yeah, definitely. Go tell. Dad wants him to buy his Red Bull. Ih hnoi naaiv wuov ong-taaix fin 70 deix. Naaiv ninh cietv hlaax 18 ninh mv maaih ziangh hoc. Naaiv zoux janx nyei gong daaih mv janx mv maaih zorqv gong maiv cuotv daaih. Zuqc dauh dangh ziouv taux liuz 8 hlaax saeng-faam naaiv ninh daaih. Se daaih mbuo zungv nzuonx daaih, ndaam jienv mienh ding gox jienv mienh kuv, jaa cing-fitv hoc baengh orn, gorn zaangc mienh ding, zeiv zaangc mienh kuv, dauh dauh gorngv njang ding daaih ziux njang soqv daaih nzie ziux jienv nongx loh. I was stuck in the red light, didn't move an inch. I said, I ain't gonna wait no more. I will bus you turn. Go home. Sic wuov ziux buonc maiv mienh lorqc, hitv nor mienh taux nzoih aqv. Se yie mbuo ziouc duqv buo norm dieh ndaauv nor oc, ziouc duqv buangv oc. Ziouc duqv buo norm dieh ndaauv nor weic camv deix nyei oc. Gorngv maiv mienh camv nor, ziouc njiec buo dieh ndaauv oc. Buo dieh ndaauv nor weic camv nyei oc. Mbuo mangc gaax. Yie mbuo camv nor zungv mbenc i norm huaav ka'lau oc. Ih hnoi naaiv da'hnangv daan njiec gorngv nor, jangc dorn maaih gong, sieqv dorn maaih gong mi'aqv. Zeiz nor yie mbuo maaih biaa juqv norm dieh lorqc, se daaih njiec. Zeiz nor yie maiv njiec oc. Buangh zuqc วันอาทิตย์ วันเสาร์ naaiv gengh se mienh camv jiex. Mv zeiz วันอาทิตย์ วันเสาร์ daaih naaiv fungc zoux. Mv zeiz hnangv mbuo yiem Janx-Lauv, mv zeiz mbuo yiem hnangv Janx-Lauv deic-bung wuov, yiem Janx-Lauv deic-bung wuov nor. Hello, ih hnoi yie mbuo sieqv dorn mbuo zungv taux nzoih nzengc nzengc. Deix sieqv dorn lorqc wuov, mienh nyei sieqv dorn hnangv, deix sieqv dorn zungv taux nzengc. Hopv mbie. Wuov hopv jiuv, wuov hopv jiuv, wuov sortv wuov yaauc jiex. Yie buatc meih hopv jiuv yaauc jiex wuov. Meih hopv liuz diuh, meih hopv i sortv liuz buatc njaih aqv. Gorngv yietc sortv mv buatc njaih oc wuov. Zeiz sou guaax wuov nyei dorn, la'sux dorh, la'sux nyaam, huaan naaic. Ninh mbuo deix naaic ninh mbuo mv hopv diuv mienh deix naaic, ziangh hoc mv hopv diuv. Deix i dauh naaic mv maaih auv, deix i dauh naaic eix yaac mv lorz auv, eix naaic daaih, eix mv gaengh naaic auv, eix aqv, eix longc biaa dauh auv. Hopv diuv muonc dingh lorqc, se yie mbuo nyanc beu hopv nquin aqv. Gorngv waac. nauc hlo aqv. Mbiouh mbiouh nyei nauc aqv. Hnangv m'singx aqv, m'singx soh hopv soh nyanc, heuc yie mbuo nyanc. Juov nquin nzengc, gorngv waac nyanc hlo aqv. Gorngv waac nyanc hlo. Gorngv waac yaac hlo, yaac hlo, hiuv doic mbuo gorngv waac lorqc, hiuv doic mbuo gorngv waac. Hiuv doic mbuo gorngv waac ih naaic. Caux yie mbuo nyanc lungh ndorm oc, mbuo muoz-doic aac, ziex dauh. Caux mbuo nyanc lungh ndorm hnaangx. Yie mbuo ih ndorm yaac maiv nziouv yaac maiv aanx, พอดี horpc nyanc lungh ndorm hnangv. Yie mbuo wuonh dungz nyei nqorngv-famv, fun-mboh dorn, caux jienv nor fun-mboh ndaauv nyei, guatc domx, dungz mbietc gaatv daaih, dungz nqorngv, nqorngv-kuqv nor, ninh nqorngv-kuqv nor, baac orv maaih kuqv nyei, guetv guaax. Caux mbuo nyanc hnaangx oc, muoz-doic gorx-youz aac, lauh deix dangh duqv buatc meih mbuo niaa. Mbuo se dauh dauh se yiem longx. Gorngv bieqc norm janx nyei ndiev-gauc daaih, วันที่ 5 ih hnoi aac, hnamv daaih mbuo muoz-doic dauh dauh kuh yiem kuh nyanc nyei, dauh dauh gorngv zoux gong lorz zinh lorz nyaanh, lorz haaix yaac duqv. Gorngv mbuo muoz-doic ziex dauh mv zoux gong nyei, zoux liangx zoux ndeic deix yaac se daaih mangc jienv liangx-ndeic zoux, zornc zinh zornc nyaanh, saeng-eix. Hnangv mbuo hnyouv hnamv nor, oix longc haaix nyungc duqv haaix nyungc. Yiem njiec naaiv Meiv Guoqv se daaih dauh dauh baengh orn nyei, kuh yiem kuh nyanc nyei, se daaih maaih mienh zoux gong yaac maaih, zoux liangx zoux ndeic yaac maaih. Maaih deix mv zoux nyei yaac yiem biauv dorh guaax fun lorz haaix yaac maaih. Ceix mbuo nyanc lungh ndorm oc, nyanc lungh ndorm hnaangx oc. Ih ndorm daaih jueiv mingh zoux gong nzengc aqv, mv maaih daaih zeiz mbuo i hmuangv ganh hnangv. Daaih zeiz mbuo i muoz, i muoz ganh nyanc hnaangx hnangv oc. Mangc oc. Se mbuo buangh jiex da'nyeic baan oc. Laengz zingh meih mbuo gorngv muoz-doic ziex dauh mv nqemh mangc wuov ga'naaiv hngongx nyei video. Laengz zingh jiex oc. Dauh dauh baengh orn kuh yiem kuh nyanc oc.